I think where we're at now is special. You know, they went over there to fight not only for their country but for their people. Ka mutu, he wero tonu i te iwi Māori tātou e pakanga tonu nei. Arā te tauira kua takoto i a rātou, i moumou rānei, i moumou rānei tō rātou mate ki te pō, tā rātou haere ki rāwāhi. Kei te whai hua rānei. I would hope that people go away really having let that sink in. To not let their fight be a waste. We have to fight. Do we stand undefeated more, more? Do we stand on?